Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן עין ג' סעיף א', א נייע סימן. Okay, אביסל אומבאקוועם פארצולערנען דעם סימן, but אלעס איז תורה, און מ'גייט לערנען, זאגט די הייליגע מחבר, so בעצם אביסל איז נישט אזוי שטארק maybe נוגע, ווייל דא רעדט מען אז מענטשן זענען געשלאפן צוזאמען אן קיין קליידער, אמאל איז געווען אזוי נארמאל, מענטשן האבן געשלאפן אן קיין קליידער, און א מענטש האט געקענט שלאפן אפילו מיט זיין קינד אין איין בעט, ער האט נישט קיין קליידער, זיין קינד נישט קיין קליידער, ס'איז געווען א נארמאלע זאך, wasn't funny, און מ'זעט אין אנפאנג אז דארף א מענטש זאכן זיכער איז covered פון אויבן ווען ער שלאפט מיט זיין אזוי, right? און ס'איז כמעט אפשר נישט נוגע די פאל ממש וואס שטייט דא, אבער אסאך מאל אזוי ווי מיר ווייסן שוין פון אסאך אנדערע פלעצער, איז נוגע זאכן וואס מען זעט פון דא, ווייסט מען אנדערע דינים, און ס'קען אמאל זיין א נוגע, you never know, but you know, נארמאלע מענטש איז דאס נישט נוגע די גאנצע סימן. so לאמיר פרובירן צו ענדיגן די גאנצע זאך היינט. היי ישן אמיש לא יבנה ואיכות הנג ובוי ד' סעיפים, איינער שלאפט מיט זיין קינדער, ער מיט זיין קינדער, און בעצם ס'קען זיין אפילו א צווייטע מענטש שלאפן אין איין בעט, שניים שהיו ישנים. Right, so מ'רעדט נישט דא פון חסידות אדער איך ווייס וואס, איינער וועט קומען שרייען אז חסידות שטייט נישט אזוי, צו ער וועט ברענגען א ספר אורחות צדיקים, צו איך ווייס וואס פאר א ספר ער וועט ברענגען, אז חסידים האט מען אפילו אפילו מיט קליידער און אפילו איך ווייס וואס קיינמאל נישט געשלאפן, so we're not going into that now, ווייל ער האט דא די הלכה וואס שטייט אין שולחן ערוך, שניים שהיו ישנים בטלית אחד, צוויי מענטשן שלאפן אונטער איין blanket. איין טלית, יא טלית איז א קלייד, צוגעדעקט, ובשר שניהם נוגעין זה בזה, זייער פלייש רירן זיך אן איינס צום צווייטן, איז לא יקרא קריאת שמע, אלא אם כן היתה טלית מפסקת ביניהם ממתניהם ולמטה, זאל ער נישט ליינען קריאת שמע נאר אויב די טלית איז מפסיק צווישן זיי, דאס הייסט ער איז אין זיין בעט אן קיין קליידער, דארף ער לייגן זיין טלית ממתניהם איז די לענדן, יא, פון זיין hips און אויף צו אויף צו אראפ, דארף זיין צוגעדעקט, דאס הייסט דארף צוגעדעקט דארף זיין מפסיק זיין צווישן אים און זיין חבר, ווייל אז נישט איז דא א פראבלעם, וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז עס שטייט אין פסוק אז ס'דארף זיין מחניך קדוש ולא יהיה בך ערות דבר, מ'לערנט פון דעם ארויס אז מ'דארף, טאר נישט זיין אפילו הרהור, ס'קען זיין ס'איז נאר אפשר א דרבנן אויף אזא מין פאל אז א מענטש זאל נישט מאכן קיין ברכה, אויף קיין שום ברכה ווילאנג איז דא א הרהור ער טראכט פון אנדערע זאכן יא so וויבאלד ס'הייסט מוז נישט זיין דווקא זיין ווייב any מענטשן וואס צוויי מענטשן זענען צוזאמען איז דא א פראבלעם פון הרהור ממילא דארף זיין א טלית הפסק צווישן זיי זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א' נקט נוגעין משום דאז אסור לקרוא בלא הפסק טלית מען רעדט אז מען רירט זיך ממש אן יא. און כ'מיין most people קענען נישט דאס פארשטיין וויאזוי ס'קען זיין אזא זאך בכלל, אבער אזוי איז די הלכה אז אמאל אז זעט זיך אויס אמאל פלעגט עס קען זיין אזוי, אויף דעם שטייט דא אז אויב מ'רירט זיך אן אפילו אם ירצה להחזיר פניהם, ס'הייסט אפילו ער גייט נישט זיין פנים כנגד פנים, די פנים גייט נישט זיין איין פנים נעבן די צווייטן, זיי גייען זיך אויסדרייען ביידע פנימער face ן די אנדערע וועג, איז אפילו אזוי אויב מ'רירט זיך אן איז א פראבלעם די אנרירן אליין, ואם הם שוכבין פנים להדי פנים, אויב מ'איז יא אויסגעדרייט איינס צום צווייטן, די פנים צו די פנים, איז אסור לקרוא בלא הפסק טלית, טאר מען נישט לייענען אויף אן א הפסק טלית, אפילו אינם נוגעין, דאס הייסט, כל ששוכבין בקרבה אחד לחבירו, אויב איינס נאנט איינס מענטש צום צווייטן, טאר מען נישט לייענען אפילו מען רירט זיך נישט אן. פארוואס? ווייל קוקן אליין איז דא א פראבלעם פון הרהור. ווער איז דאס? דער חידוש, דער דין שטייט אין א פרי מגדים. פרי מגדים האלט אז אויב קוקט אויף יענעם, דאס אליינס קען ברענגען הרהור, און דאס איז א פראבלעם אפילו מען רירט זיך נישט אן. וואס איז די סברה אין דעם? די סברה אין דעם איז אז ער האט מורא אז זייער גרינג, יא, דו זיצט נישט ממילא, ביסט דאך א אינטש אוועק פון אים, געסט איין קליינע ריר, גייסט יא אנרירן, גייט קענען צוקומען צו הרהור. און זיי ברענגען דא אויף די זייט אז די חזון איש האט זיך געדינגען מיט אים, he doesn't like this חידוש, שוין, קען זיין ווייל די פראבלעם איז ווי די מקור פון דעם איז, okay, אבער אזוי פסק'נט די משנה ברורה און די חזון איש. לא יקרא איז געשטאנען אז מען זאל נישט ליינען קריאת שמע אויב נוגעין זה בזה שמא יבא לידי הרהור, און ס'איז דא א פראבלעם פון די פסוקים אז ס'טאר נישט זיין והיה מחניך קדוש ולא יהיה בך ערות דבר. שם יבא די ביניהם, ס'דארף זיין א טלית צווישן זיי, וואס אפילו פניהם זה לזה, אפילו מ'קוקט יא איינס אויפן צווייטן, דשוב לא יבא לידי הרהור. ולמטה איז געשטאנען, ס'דארף זיין פון די hips און אויף אראפ, אבל ממתנים ולמעלה, אויבן, די chest, אפילו בשרם נוגעין זה בזה, לא אתי לידי הרהור, ער וועט נישט צוקומען צו קיין הרהור, אפילו מ'רירט זיך אן. ודע, דבכל זה צריך גם כן, דא א צווייטע דין גייט ער מסביר זיין דא, ס'דא א פראבלעם אז ס'טאר נישט זיין ליבי רואה את הערווה, וועגן דעם גייען אונז א גארטל לעצט, right? ס'דארף זיין א הפסק, מ'דארף ווייזן ס'דא א נפקא מינה פון די אויבערשטע חלק צו די אונטערשטע חלק. נישט אז זענען צוקריגט מיט די אונטערשטע חלק, נאר ס'הייסט מ'דארף ווייזן א הפסק. איז זאגט ער דא אזוי, איז ער מסביר אז ס'דארף זיין אז דיין קאפ איז אינדערויסן פון די טלית, אז קענסט נישט לייגן א טלית, וואס מאכט מען דאן? גייסטו באדעקן אינגאנצן? דאס איז א פראבלעם, because ס'דארף זיין כאילו אין א צווייטע פלאץ, מילא דארפסטו ארויסשטעקן דיין קאפ, און אויף דעם לייגט ער צו, עס דארף זיין אויך נישט נאר די קאפ, אז דארפסט אויך זיין אונטער דיין הארץ דארפסט עס לייגן, כדי ס'זאל זיין טאקע א נפקא מינה, דא איז די אונטערשטע part און דא איז די העכערע part. okay, אויף דעם זייט דא, לכל זה גם כן צריך שיוציא ראשו לחוץ שלא יהא עיניו רוחות לראות את הערווה, צריך גם כן ללחוץ על ליבו שלא יהא ליבו רואה את הערווה, דארף זיין אויך די הארץ זאל נישט זען די ערווה, כמאמר סימן ר סימן עיין ד, מערטשעם די נעקסטע סימן, נעקסטע one two סימנים גייט רעדן פון אזעלכע זאכן פון צניעות, פון די מין הלכות ווען מ'קען מאכן א ברכה, ועיין שם בסעיף קטן ב', מה שכתב עוד בזה. כתב הפרי חדש נראה לו דאם בדיעבד קרא בלא החזרת פנים בלא הפסק טלית יצא ידי חובתו. זאגט די פרי חדש, דאס איז אלעס לכתחילה'דיגע דין, אבער אויב בדיעבד האסטו געליינט אן דעם ביסטו יוצא, פארוואס? ווייל איך האב א גאנצע צייט מורא אז דו גייסט צוקומען צו הרהור, וועגן דעם לאז איך נישט זאגן די ברכות אדער קריאת שמע, אבער ווייל האסט שוין געזאגט ווייס איך נישט צו ביסט צוקומען צו הרהור, ממילא ביסטו יוצא געווען. עיין שם, פרי מגדים מפקפק בזה, ועיין בתשובות בספר ישועות יעקב, ער זיי האלטן, דער פרי מגדים האלט אז א ספק אז אפשר איז ער נישט יוצא אויב ער אויב ס'איז נישט געווען קיין טלית און ער האט יא געליינט אזוי. בית, דא דארף מען כאפן בית, אם היה ישן עם אשתו, אויב ער שלאפט מיט זיין ווייב, איז פריער קען זיין לכאורה אפילו אן דעם, איז קורא בחזרת פנים לצד אחר, קען ער אויסדרייען זיין פנים לצד אחר, ואפילו בלא הפסק הפסקת טלית, ער דרייט זיך אויס ער קוקט די אנדערע וועג, קוקט נישט כנגד זיין ווייב, משום דחשיבה כגופו, זיין ווייב הייסט אזוי ווי כגופו, ממילא פעלט נישט אויס קיין טלית, ס'איז אפילו ער רירט זיך אן, ווילאנג ער קוקט נישט איז גענוג, פארוואס? נישט אויף כגופו, ממילא doesn't mean so much. יש מי שאוסר ונכון לחוש לדבריו, ס'דא וואס אסר'ן אפילו אויף אזא פאל, און זיי וועלן זאגן אז ס'איז אסור. יא, so דא זעט מען אז אשתו כגופו איז א נפקא מינה אויף הלכה'דיגע שאלה. ווייטער. עם אשתו, הא? יא, גראדע פרויען זאגן על ברית שחתמת בשרינו, יא? ווייל האבן א ברית, ווי האבן פרויען א ברית? דער בית יוסף זאגט אויף דעם, אז ווייל זיי זענען אשתו כגופו, ס'איז א הלכה למעשה, ווי קענסטו זאגן די ווערטער? שטימט נישט די ברכות, ווי קענסטו זאגן? ווייל ס'איז עכט, ס'איז נישט נאר, איך ווייס, נשמה, ס'איז ממש זעט אויס ממש גוף אליין, ממש. שוין, עם אשתו, משום דאשתו כגופו רגיל בה, וליכא הרהור. מכל מקום צריך החזרת פנים, ווייל ער איז רגיל מיט איר, ממילא איז נישט דא אזוי שטארק הרהור פון דעם אליין, און מכל מקום צריך החזרת פנים. so די וואס שרייען יא אז מ'טאר נישט let's say, כ'מיין די די גרויסע אידן וואס זאגן אז אז מ'זאל נישט יא ליגן צוזאמען מיט זיין ווייב אין איין בעט, זיי גייען מוזן פארענטפערן דעם שורה דא, דא שטייט אז פארקערט, דא שטייט הלכה אין שולחן ערוך אז איך בין ווייניגער חושש ווילאנג דו קוקסט נישט, וויבאלד ווייל ס'איז רגיל בה. כל מקום, החזרת צריך החזרת פנים מוזט אויסדרייען די פנים, די פנים להדר פנים אי אפשר דליכא הרהור, ואם האיש מחזיר פניו לבד. אויב, ס'הייסט מ'קען אפשר איינער זאגן פארקערט, אז דו זעסט אז מ'דרייט די קאפ צו דעם איז יא א פראבלעם, okay let's not go into it, ואם האיש מחזיר פניו לבד, אויב דא שטייט די לשון בעצם איז אז ער איז מחזיר פניו, איז משמע אז ער אליין דרייט זיך אויס, וואס איז מיט זיין ווייב? ווייב דארף זיך אויסדרייען די אנדערע וועג, ס'הייסט ער דרייט זיך אויס צו מזרח, דרייט זי זיך אויס צו מערב, ואם האיש מחזיר פניו לבד ואשה נשארת כמו שהיא, אויב זי בלייבט וויאזוי זי איז געווען, איז אף שפניה נגד אחוריו, אפילו זי איז כנגד אחוריו, מכל מקום מותר לקרות דשוב ליכא הרהור. right? ס'הייסט אפילו. זי איר פנים איז צו זיין רוקן, איז מעג מען, דשווה ליה כהרהור, און פארשטייט זיך מ'רעדט דא א גאנצע צייט ווי מ'האט פריער געזאגט אז ס'איז א פראבלעם, ס'הייסט פריער ווי כ'האב גערעדט ממתניים ולמטה, יא, פריער האב איך גערעדט פון די waist און down, איז דא אפילו אזוי איז מותר. ובלבד שלא יהא בשרו נוגע בערוותה, ס'זאל נישט די בשרו זאל נישט אנרירן זיין ערווה אליין דאס איז שוין יא א פראבלעם, אבל אם תרווייהו רצונם לקרות, אז גם היא צריכה להחזיר פניה, אויב ביידע ווילן, מוז זי זיך אויס אויסדרייען די קאפ אינגאנצן די אנדערע וועג, אפילו בשרם נוגעין זה בזה, מותר לקרות. ו', סעיף קטן ו' איז געשטאנען דא אזוי, ויש מי שאוסר, ס'דא וואס האלטן אז ס'איז אסור, רוצה לומר בלא הפסק טלית, אן קיין טלית דעמאלטס איז עס אסור, לפי דבריהם צריך מאוד ליזהר בזה בקריאת שמע שעל המיטה, וברכת המפיל שביניהם, שיהיה ביניהם הפסק טלית, ס'זאל זיין א טלית אינצווישן ואז אפילו פנים להדר פנים, מיט יא ווייל אויב ס'דא א הפסק טלית דעמאלס איז אפילו פנים כנגד פנים איז אינגאנצן מותר. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג' די אם היה ישן עם בניו, א מענטש איז מיט שלאפט מיט זיין קינדער, let's say ס'איז א קליינע קינד פון 2 יאר אלט, איז איז ביידע ווייטער אזוי ווי אמאל אן קיין קליידער, בעודם קטנים מותר לקרות בחזרת פנים, מעג מען ליינען אז מען דרייט אויס די קאפ, ובלא הפסקת טלית, אפילו אן קיין טלית, פארוואס ווייל עס איז זייער קליין און נישט דא קיין הרהורים אויף אזא זאך. יא, ואם הם גדולים צריך הפסקת טלית. אויב ס'איז יא דא א, אויב זענען גרויס, דארף מען האבן הפסקת טלית. וואס מ'קען דן זיין איז, מ'קען דן זיין איז, איך האב נישט געקוקט גענוג צו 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 די היינטיגע ספרים, די שאלה איז אויף היינטיגע צייטן א מענטש טון אזא זאך, יא? ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך היינט צו טון דאס. ס'איז זייער מעגליך צו זאגן אז ס'איז נישט דא די ווי ס'איז געווען אמאל. אמאל ווייל ס'איז געווען נארמאל, יא, און מילא א קליין קינד doesn't mean anything, but אויב נישט, let's say somebody איז איך ווייס נישט, קשיא פאר מעשה. עס קען זיין אז ווייטער צוריק קומען צו די דין, יא, אבער איך גלייב נישט ס'וועט געשען anyways. ווייטער, אם בניו, איז געשטאנען אזוי, דלדיע לכולם אומרים לן כיוון דגס בהם, ווייל אז זייער נאנט צו זיי איז, זיי איז כאילו איז צוגעוואוינט צו זיי, און איז ברייט מיט זיי, די געדאנק פון דעם איז זייער close, דחשיבין כגופו ולא כהרהור, האט עס די זעלבע חידוש, די זעלבע היתר, אז ס'איז כגופו איז נישטא אזויפיל הרהור, מכל מקום פנים להדר פנים אסור. מכל מקום צו א פנים כנגד פנים אויסגעדרייט צו זיין קינד עט זיין א פראבלעם, פרי חדש מיקל בזה אז אפילו פנים צו די פנים איז אויך נישט קיין פראבלעם, והביא ראיה, און ער ברענגט ראיות. ספר מים מרדכי בקי יוסף דוחה ראיות, ער האלט נישט גוטע ראי', זעט אויס ווי ער ברענגט מער לאסור אז מ'טאר נישט זיין אויסגעדרייט צו די קינדער, משמע עוד מדברי המים מרדכי אפילו אם ניימא דאין צריך לחזור פניו על כל פנים, בנוגע בערבות ובשרים על להיפך אסור, אפילו לויט די פרי חדש אז מ'דארף נישט זיין אז מ'מעג זיין אויסגעדרייט אז מ'טאר זיך נישט אנרירן די ערווה דעמאלטס איז דא א פראבלעם פון הרהור. בחזרת פנים איז געשטאנען דא אזוי אז ביי א קינד קען מען מיטן אויסדרייען די פנים איז גענוג מ'דארף נישט זיין קיין טלית, היינו שיהיו אחוריים זה לזה, ביידע רוקן זענען איינעם צווייטן. ואם פני בניו נגד אחוריו, ס'הייסט אויב איז די קינד קוקט אויף זיין רוקן, עס איז נישט ביידע רוקנס איינס צום צווייטן, איז דא על כל פנים ליזהר שלא יהא בשרו נוגע בערוותה, דארף זיין זיכער אז מען רירט זיך נישט אן, כך נראה לי, הר"ן בקמא סימן ע"ד, דמיך דאם בשרו נוגע בערוות חברו גם כן אסור. אז אויב ס'רירט אן איז זיכער אסור, און בעצם מ'דארף לערנען אזוי ווי מ'זעט, יא א גאנצע גר ווייזט ער צו אנדערע פלעצער דא די נעקסטע צוויי סימנים, יעצט אביסל one זאך, גדולים, איז געשטאנען דא אז אויב זיין קינדער זענען גרויס, ידען קטנים, אחרים שאינם בניו, אנדערע קינדער וואס איז נישט זיין קינד, איז אויך די דין אז ס'איז א פראבלעם, ועיין בירא גרא, עיין היי, יש ליישב. אך, לפי מה אביא לקמן, סעיף קטן ד' בהגדה קטן כל זמן שאין ראוי לביאה, ס'הייסט א זכר פון עס 10 יאר אלט, ויום אחד, און א נקבה ביז איז 3 יאר ויום אחד, איז איינער וואס ער וויל חו גם ניין יש להקל אם עדיין לא הגיע הזמן, אויב נאך נישט צוגעקומען צו די צייט. so לאמיר אריינכאפן סעיף ד'. עד כמה הם חשובים קטנים, ווי איז די גדר אז א קטן הייסט א קטן דא, אז עס איז גרינגער? איז א תינוק עד שיהיה לו י"ב שנים, so לאמיר רעדן קלאר אויסעווענדיג א second צו צו נישט ווערן צומישט וואס ער רעדט דא. ער גייט זאגן צוטיילן די זאך אזוי, ביז א יונגל איז ביז ער איז 12 יאר אלט, פון ער איז 12 יאר אלט ביז 13 יאר אלט גייט זיין א צווייטע. צייט, און פון ווען ער איז שוין 13 ביז שפעטער. ס'איז א ביז ער איז 12 זיכער מותר. פון 12 ביז 13, right? ס'הייסט ער גייט צו אנרופן די יאר פון די דרייצנסטע יאר, ווייל פון א טאג נאך 12 הייסט עס פאנגט זיך אן די דרייצנסטע יאר, דעמאלטס ווענדט זיך עס צו ער האט געברענגט צוויי שערות אדער נישט, און פון עס 13 איז אפילו ער האט נישט קיין צוויי שערות האט ער די דין פון א גדול לגבי דעם אז עס איז דא א פראבלעם. לאמיר זעהן משנה ברורה צו לומר משהתחיל יום ראשון בשנה זו, וכן מה שכתב אין משנת י ג ואילך, דאס הייסט די לעצטע פאל, אוי כ'האב שוין געלערנט די מחבר? אה I'm sorry. Okay so לאמיר צוענדיגן. עד כמה יהא חשוב קטנים תינוק עד שיהיה לו י ב שנים ותינוקת עד שיהיה לו י א שנים, א מיידל ביז 11 יאר אלט, ואפילו הביא שתי שערות, מותר. ובשנת I went too fast? נאכאמאל. אז די תינוק ביז ער איז 12 יאר, יא, און די תינוקת ביז י ב, ואפילו הביא שתי שערות איז ווייטער מותר. און בשנת י ג, דאס הייסט פון ווען ער איז 12 מיט א טאג let's say, וי' ב' לתינוקת, אם הביא שתי שערות אסור בלא הפסק, ואם לא הביא, אויב ער האט נישט געברענגט צוויי שערות מותר. ובשנת י ג ואילך, אויב ער איז שוין 13, ואילך לתינוק, און 12 לתינוקת, י ב לתינוקת, אפילו לא הביא שתי שערות, אסור איז מען אסור. זאג משנה ברורה, רצה לומר, משהתחיל יום ראשון בשנה זו, הייסט עס שוין דער טאג, ובכן מה שכתב בשנת י ג ואילך, רצה לומר גם כן תיכף משהשלים השנת השלושה עשר. ווען ס'שטייט פון 13 און ווייטער ווי אייביג איז עס אסור, דארט מיינט ווען ער איז געווארן 13, ואין צריך י ג שנה ויום אחד, רק שלימות. ויום הלידה, דער טאג וואס מ'ווערט געבוירן, גם כן בכלל, כגון אם נולד באחד בתשרי בסוף היום, ער איז געבוירן ראש השנה, די מינוט פאר סוף די ערשטע טאג יום טוב, וכשבא לתחילת ליל שנת י ד שנולד בו, דאס הייסט די ערשטע מינוט פון ראש השנה די 12 די פערצנסטע יאר, היינו אחד בתשרי נשלם לו י ג שנה ונעשה גדול, וכן הדין לענין בר מצוה, אך שם בענין בעינן גם כן שתי שערות עס זאל הייסן א גדול, איל נ היי, ס'איז משנה ברורה שם, וואס ער רעדט דארט אז מען קען גלייבן די טאטע פאר דעם און אנדערע זאכן. י א אם הביאו שתי שערות, איינמאל געווארן שכתב, לפי מה שפסק הטור באבן העזר, סימן כ א. אסור משהגיע הזמן הזה, דעמאלטס איז אנדערש. דאס הייסט ער רעדט דא אז ס'האט זיך אנגעהויבן די צוועלעפטע יאר, פון די טור און אבן העזר קומט אויס אז פון ווען ס'פאנגט זיך אן די צוועלעפטע יאר, אפילו לא הביאו שתי שערות וגם בלא ברכת קריאת שמע, אסור לישון ביחד ערומים, איז דא א פראבלעם פון שלאפן צוזאמען ערומים, בקרב בשר משהגיע הזמן הזה, ס'איז דא א איסור. איין מחלקת מחוקק גבי שמואל, און זיי רעדן ארום דא צו ס'איז צו ס'איז איז א סתירה צו נישט, שוין. אבער ס'זעט אויס אז מ'דארף אפשר מחמיר זיין לויט יענע טור. ס'דא איין זאך, איין שאלה נאר, אז ווען ס'שטייט דא די ביאור הלכה, אפשר דארף איך עס נאכקוקן נאכאמאל, אבער ווי איך האב פארשטאנען פון די ביאור הלכה קומט אויס אז די ביאור הלכה האט א ספק ווען ער זאגט אז מ'דארף זיין באדעקט פון מתניים און למטה, ביז ווי מיינט מתניים און למטה? עס קען זיין ס'מיינט נאר אפשר ביז די קניען, אדער הא? ס'מיינט נישט אינגאנצן, און ס'קען זיין נוגע פאר אנדערע זאכן, ווי ווייט דאס הייסט צניעות, און מ'גייט בעצם רעדן ווייטער אין סימן עיין ד רעדט מען אויך אביסל פון דעם, בעזרת השם יתברך. Thank you so much, א גרויסע גרויסע שכוח.